ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam kerina ringan. Mari dage sibenaken sermon perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 22 seh tanggal 28 Maret 2026 enda, i bas channel YouTube Klasis Lau Baleng enda. Sope langa sibenaken kerna sermonta, mari dage siperbulat ukurta ras kita ertoto. Meriah dingen malem ate kami, o Tuhan, i bas bekas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, tetap denga iberekenNdu gegeh kengasupen guna ndalani kegeluhen kami enda, Tuhan. Janah pe, Tuhan, kentisik nari ate kami megiken kerna kataNdu i bas sermon perpulungen jabu-jabu kami enda. Pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu penyermonNdu enda, Tuhan. Segelahna banci min ipesehkenna kataNdu nandangi kerina perpulungenNdu i belang-belang doni enda. Tuhan, ibenaken kami sermon kami, i bas gelar AnakNdu Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi ogen i bas perpulungen jabu-jabunta enda ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 4 ayat 10 seh 19. Kuan-kuanen 4 ayat 10 seh 19 bagenda katana, "Begikenlah aku, o anakku, tutuslah atendu megiken kai si kukataken man bandu, maka gedang umurndu. Enggo kuajarken man bandu kepentaren dingen dalan kegeluhen si payo. Adi nggeluh i bas kepentaren, la kam dat alangen. Adi kam erdalan, la kam tertuktuk. Adi kam kiam. Ingetlah lalap kai si enggo ipelajarindu, jagai lalap, sabap e kap kegeluhenndu. Ola kam lawes kempak perlawes kalak jahat, perbahanenna pe ola kal usih. Tulak janah sirangilah si jahat. Ola nilah, tapi pinterkenlah perdalanenndu. Kalak jahat la tertunduh adi lenga erbahan jahat. Lenga madat matana adi lenga ncilakaken kalak. Kejahaten ras kekejamen desken pangan ras inemen kap man kalak enda. Dalani si idalani kalak bujur, seumpama matawari pultak erpagi-pagi, lalap reh terangna seh pantak ciger. Tapi dalan si nidalani kalak jahat bali kap ras berngi si gelap. Jongkang ia, tapi la ietehna kai si mahanca." Terjeng jenda kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Tema si seh i bas perpulungen jabu-jabunta, e me kap lalap reh terangna. Mungkin i bas PJJ-nta enda tentuna berkaiten kerna HUT persekutuan kategorial. Adi tersungkun-sungkun mon-mon pusuhta, lit kai tujunna lit persekutuan kategorial i bas gerejanta GBKP enda. Melala kategorial si lit i bas tengah-tengah gerejanta, baik KKR, Permata, Moria, Mamre, bage pe ras Saitun. E maka tujun persekutuan kategorial enda iakap kami tentuna baik i bas gereja tetanggata nari, tentuna lit persekutuan-persekutuan kategorial. E maka tujunna si perlu sieteh enda mempererat hubungen i bas kaum, misalna Mamre, kaum Moria, em salah sada hubungen mempererat, labo terjeng i bas perpulungen PJJ tah pe perpulungen jabu-jabu. Tapi i bas gerejanta kita lebih fokus kuba sada titik, e me kap kategorial. E maka, i bas kelompok enda pe bertujuan agar anggota dapat berperan aktif. Misalna bagi kami Permata denga. Ikut kami i bas kategorial Permata, i je me kami berperan aktif i bas mengikuti organisasi si lit i bas tengah-tengah gerejanta. E maka i bas gerejanta, persekutuan kategorial enda hanya berdasarkan kelompok usia. Tapi banci saja ikataken maka persekutuan ras pelayanan man kategori-kategori usia e seh kal pentingna iakap kami. E maka i bas kesempaten enda radu ras kita mulihi erlajar kerna persekutuan kategorial erpalasken ogenta si sendah enda. E maka adi sinen i bas bahan ogen PJJ-nta i bas minggu si lewat, enda kita erlajar i bas kitab Kuan-kuanen nari. I bas kesempaten enda pe mulihi ka kita erlajar arah kitab Kuan-kuanen enda nari. Lit bentuk si khusus harus sioge i bas kitab enda. Benaken i bas bindu 1 seh 9, e me pedah-pedah si isehken sekalak perbapan man anak-anakna. kerna pentingna milih kepentaren i bas Dibata nari, asangken kepentaren doni enda. I bas bagin enda, kepentaren Dibata nari igambarken sebagai dalin keterkelinen, sedangken kejahaten igambarken sebagai dalin kehancuren. Adi fokusta i bas ayat 10 seh 13 enda, e me pengajuk man generasi muda, gelah nggeluh i bas kepentaren Dibata. Nggeluh i bas kepentaren Dibata e la banci lang, harus ibenaken alu tutus, megiken kerna pedah-pedah, janah nggit erlajar ngelakukenca. Ula terjeng babah saja, ula terjeng ue-ue saja, tapi haruslah adi sioge ayat 10 seh 13 enda, em salah sada pembelajaren nandangi generasi muda, sekelahna banci min erpengangkai kai si ikataken Yesus man anak-anakna, tentuna em harus iikutkenna. Ula ka terjeng babah, ula ka terjeng pengue, tapi kenyataanna la bage. E maka, kai pe godaan ntah pe perbeben si sehna man bana, i bas perdalanen kegeluhenna ngasup ia nilahkenca ras ngatakenca alu gegeh i bas Dibata nari. E maka, adi i bas ayat 14 seh 17 enda, pengajuk guna gelah cerdas kita i bas bergaul, terkhususna man kami generasi muda, harus uga memilih teman si membabai kita i bas berpikir secara positif. Adi enggo ietehna maka teman-temanna e la erguna nandangi kegeluhenna, ntah pe mabai kegeluhenna ceda, ntah mabai kegeluhenna alu kejahaten, maka harus kita nggit tegas nadingkenca. Ula kita mbiar, la lit teman sebab melala denga teman-teman si mehuli. Tadingken teman-teman si jahat, tadingken teman-teman si mabai kita lalar perdalanenta. E maka ula kal kam papak i bas pergaulen si la mehuli, ncedaken biak si mehuli i bas kegeluhenndu. Jadi, kekelengen ni Tuhan, mari kita ras-ras, segelahna banci min sieteh apai teman si mehuli, apai teman si harus sibabai, siikutken. Ula kari terjeng kita ngikut-ngikutken la kai pe siangka, janah la kai pe sieteh kai si terjadi i bas pertemanen enda. Beluhlah kita, terbeluhlah kita i bas kegeluhen enda, sebab melala denga manusia si iciptaken Tuhan i bas doni enda la nai erpenandai kerna Dibata. Jadi man kerina kita perpulungen ni Tuhan, mari dage sieteh apai temanta si pas siakap guna ndalanken si mehuli, e saja sideheri. Adi siakap temanta enda mabai kita i bas kejahaten ntah pe biak si la mehuli, tentuna banci saja siajarken, banci saja sitadingken. E maka terbeluhlah kita. Janah pe i bas ayat 18 seh 19 enda, e me kap perbandingen kalak si benar ras kalak si jahat. Siapai nge sipilih? Siapai nge sipilih? Kalak si jahat ia iandingken alu kegelapen. Jongkang ia, kai pe la ietehna bage. Tapi adi kalak si mehuli, tentuna ia ibandingken i bas terang wari, i bas keterangen, janah pe idahna kerina kai si lit i bas kegeluhenna. La ia banci jongkang, sebab iidahna dalan e. E maka, em perbandingen kedua kalak ndai, kalak jahat ras kalak si mehuli. Janah pe terbeluhlah kita rukur man kita kerina perpulungen ni Tuhan. Melala denga kita si la banci ngenehen situasi enda. Mon-mon megati denga kita milih kalak si jahat, sebab kalak si jahat enda tentuna la ia mbiar-mbiar. La lit kebiarenna sitik pe. Banci saja Tuhan pe lanai bo ingetna bage. Tuhan pe lanai bo ingetna. E maka tentuna adi kita selaku kalak jahat, tentuna melala kal banci i bas kegeluhenta banci kita celaka. Tapi adi i bas kalak si mehuli, tentuna biak-biak si mehuli enda pe banci denga siidah, banci denga sinanami, tapi adi biak-biak kalak si jahat tentuna lanai banci sinanami, sebab gelap ia. Tapi adi biak si mehuli, terang pengidahta, terang dalan e, kai pe si idah bagi cahaya fajar i bas erpagi-pagi, seh ku ciger. E maka perpulungen ni Tuhan, i bas PJJ-nta si sendah enda, ngajuk kita kerina gelah nggeluh i bas kepentaren Dibata nari. Adi sedekah enda enggo nge kita erlajar ngelakoken kerina si jadi perentah Tuhan, tapi perentah Dibata i bas kegeluhenta. Puji Tuhan. Tapi sievaluasi ka, kai nari kira-kira si harus ipekena i bas kegeluhenta. Karakter Kristus kai saja si lenga banci bertumbuh i bas kegeluhenta. Kai kira-kira kendalana? Sebab melala denga kita, tentuna ndatken belinna pasu-pasu Tuhan man banta. Tapi uga perbahanenta nandangi Tuhan, uga perbahanenta nandangi Dibata, lenga sempabu, lenga selaras. Lalan denga ibereken Dibata pasu-pasu nandangi kita, asangken kita mereken kegeluhenta nandangi Tuhanta. E maka marilah kita berintrospeksi diri. Sinen ku lebe enda, ulanai sinen ku pudi, tapi sinen ku lebe enda, kai nari si lenga banci terdalan kita biak-biak si mehuli bas kegeluhenta. Jadi, man kam kerina perpulungen ni Tuhan, jenda nari harus kita erlajar i bas perpulungen jabu-jabunta si sendah, e me tujunna si pasti ras lit pertumbuhan rohani i bas kegeluhenta. Ula sikurangi pertumbuhan rohani e, ma harus siperbanyak, harus sitingkatken pertumbuhan rohani e. Sebab i bas tujun si pasti akap kami enggo metangkas man banta. I bas pertumbuhan rohani enda siakap kami melala kendalana, melala denga kendalana i bas kegeluhenta. Tapi si paling penting bagi tema PJJ-nta enda, si sendah, la kita nggit ngadi, ateta min terus berproses ku si mehuli, reh terangna geluhta wari lepas wari, ula ergelapna kegeluhenta wari lepas wari, tapi marilah sibaba kegeluhenta, segelahna banci min erterangna, segelahna banci min kita cidahken biak-biak si mehuli bas kegeluhenta. Ula terjeng kita ngerana saja, tapi harus sipraktekken i bas kegeluhenta, harus sicidahken i bas kegeluhenta. E maka, nande bapa turang ras senina, i bas PJJ-nta enda pe lit subtemata ndai ngatakenca kerna HUT persekutuan kategorial. I bas si e, tentuna labo terjeng si inget kerna hari ulang tahun kerina persekutuan kategorial i bas gerejanta GBKP enda. Tapi si paling penting e me kap, marilah simanfaatken wabah pembinaan i bas si enggo ilitken i bas gereja-gerejanta, ntah pe i bas klasis-klasista. Arah pembinaan-pembinaan enda pe ikutlah kita, gelah terbangun karakter Kristus i bas dirinta. Bage pe i bas kegeluhenta harus ka kita proaktif. I bas kita muat bagin, i bas kita, i bas kategorial masing-masing. Ula terjeng kita ngikut-ngikutken saja, tapi la sieteh kai erti kategorial i bas tengah-tengah gerejanta. Jadi marilah kita keikutsertaan kita harus siikuti i bas kategorial-kategorial si lit i bas tengah-tengah gerejanta. Enda erbahanca kegeluhenta terkondisi alu mehuli. Subuk kita i bas erbage-bage kegiatan si bermanfaat ras membangun kinitekenta. Enda lang kita terjeng ngikutken kerna kegiatan kategorial, tapi la sieteh kai isina, la sieteh kai gunana bage. E maka, marilah kam kerina perpulungen segelahna i bas hari ulang tahun kategorial enda, i bas tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Ambillah keikutsertaan i bas kita kegeluhenta. Ambillah proaktif i bas kegeluhenta. Jadi marilah sidukung kategorialta masing-masing. Alu kiniliten sitotokenlah rusur janah berekenlah dukungenta alu talenta, tenaga, kebeluhen, bage pe materi si lit i bas kita. Gelah alu bage persekutuan kategorial i bas GBKP enda reh majuna, baik secara kuantitas ras kualitas pelayanan i bas tengah-tengah gerejanta. E maka, enda nca banci ipeseh kami i bas sermon PJJ-nta i bas tanggal 22 seh tanggal 28 Maret enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas jam kentisik ndai, enggo ka ibegiken kami kerna katandu i bas sermon perpulungen jabu-jabu i bas tanggal 22 seh tanggal 28 Maret 2026 enda, Tuhan. Tuhan, pakeken kataNdu enda i bas kegeluhen kami, segelahna jadi ngasup kami jadi terang i bas kegeluhen kami. Segelahna banci min kami ncidahken biak-biak si mehuli i bas kegeluhen kami, Tuhan. Janah pe pakeken kataNdu enda i bas kegeluhen kami, segelahna banci kami ndalanken kegeluhen kami sentudu ras peratenNdu saja, Tuhan. Tuhan, enda nca toto sembah kami, i bas gelar AnakNdu Yesus kami ertoto man baNdu. Amin.